Junta, building better Africa. Rwanje konse kumnemuri mtawino ndipo takubweserani nkhani mwa tsarantsarane pamene abenphiri anenetsa kuti ayi yense amene azikhala responsible wa ndalama zopangira zachitukuko mudera ngati sazilongosola bwinobwino kapena kuonesapo mmene agwirisira ntchito yayi amenewa aziombedwa mlandu kapena kuti kumangidwa. Ndipo nkhani zina zikuonetsa kuti anthu panopa akwiratu pamene aponikalindo anabwera ndi nkhani yokhudzana ndi mwenye wina amene akupanga nkhanza kupangira ogwira ntchito wake, ndipo kuli ena amene ali okhwimisa chitetezo akumwemba mafoni pofuna kuti aphimbirize nkhani imeneyo. Mosafuna kutaya nthawi, tamverani nkhani zonse mwa tsaranetsarane. Ino ndi nthawi ya nkhani mwa tsaranetsarane ndipo muli ndine Matilda Majawa, koma poyamba nayi mitu yake. Bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe lidzaperekabe chigamulo chake pa mlandu okhuza Total Energies komanso Prima wa ndalama zokwana 824 billion kwacha. Boma latilithana ndi makontrakita ena omwe sanakwaniritse ntchito yopereka zipangizo za magetsi pansi pa ndondomeko ya MARIP 9. Ndipo mu nkhani zina makonsolo omwe sazitsatira ndondomeko zomwe zayikidwa mthumba la CDF latsopano sadzilandira ndalama akapezeka olakwa. Tili ndi izi komanso zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe lidzaperekabe chigamulo chake pa mlandu okhuza Total Energies komanso Prima wa ndalama zokwana 824 billion kwacha. Mlanduwu unalowanso ku mabwalo a milandu lachitatu mu mzinda wa Lilongwe, ndipo mlangizi wamkulu wa Boma pa milandu akufotokoza zambiri. Nkhani yafika ponota bwalo amveno maumboni ambali zonse ndiye atotawo anapempha bwalo kuti maumboni asanamvedwe tione khoti unikire zina za malamulo mokhudzana nthawi imene mlandu unayambikira, kuti nthawi yoyambira milandu ilipobe kapena inali itatha. Ndiye tinabwera ifenso kudzayankha unoti ya nthawi inalipo chifukwa ndi mu 2019 mmene atotana anayamba kukana kuti safuna kulipira, ndipo pamenepo ndi kuti nthawi inalipo. Bwalo la milandu ku Lilongwe layimitsa mlandu wa Amos Katengeza ndi Ignat Katengeza mpaka pa 4 June 2026 kuti ayankhe ngati akuvomera kapena kukana milandu yomwe akuganizira. Awiriwa akuganiziridwa kuti akukhudzidwa pa imfa ya m'bale wawo Agnes Katengeza omwe anapezeka ataphedwa mu mzinda wa Lilongwe pa 24 September 2023. Ndipo mkulu woona za milandu ya Boma adziko ndi anthu malonda wati zikalatazo zaperekedwa mochedwa chifukwa anazilandira mochedwa kuchokera kwa Legal Aid Bureau. Kuona pamaso titakuona ngati kuti tinatenga nthawi kuti tipereke zikalata za milandoyi, koma mwina mwana imva ndikulankhula m'bwalo la milandu kuti tinasokoneza anthu amene tinapatsa ntchito yokapereka makalata amene kwa oyimirira oyenzengedwa milandu anapita nawo ku Legal Aid, chifukwa Legal Aid ndimene inkayimirira mmodzi mwa oyimbidwa mlanduwa poyamba. Lero kumawako nkubeti tinazindikira kuti makalata wasana afike oyimirira milandu apanowa, choncho nchifukwa yake tinathamanga ndikuonetsetsa kuti tapereka zikalatazi. Lero tinalokonzeka kupatula mwina nkhani imene yokhonza zikalatayi, koma tinalokonzeka kupitirira. Choncho pa 4 June ngati sipabwera zina zotsutsa kuchokera kwa oyimira ozengedwa mlandu, ife tizakhala okonzeka kupitirira ndi mlanduwo. Ndipo loya wa mmodzi moganiziridwa awa Akavu Kapwiti Banda alandira zikalatazi lero mmawa, ndipo apempha bwalo kuti liwapatse nthawi yooneka zikalatazo. Khoti inakonza kuti tizatenga timati plea ndi kufotokozeredwa mlandu omwe anthu amangidwa pamaso pa khoti andikuti akuvomera kapena ayi. So munthu akamafusidwa zimene zimafunika kuti anthu omwe yimira olo iyeyo payekha apasidwe timati disclosures. Disclosures ndi umboni omwe aboma ali nawo mafuna zabwerese pamaso pa khoti.
ndiye amabwesa kai pambalambanda kulibe zozizimusana ndiye timalangiza sopano maclient athu malingana ndi umboni uja kuti tisogozedwe bwanji. So chifukwa atipasa lero oli mmamawa tinaibe nthawi yoti tiunikire kena kuti kauzenso maclient athu. Tidakali pa nkhani za kumabwalo a milandu sizinadziwikebe kuti milandu yokhudza kubera komanso kupha mkulu ochita malonda kuchileka Blantyre a Omambeta uyamba liti pamene tsopano padusa pafupifupi miyezi 3 milanduyi atakayipereka kuti iyendere limodzi ku bwalo lalikulu. Wachiwiri kwa yemwe amayankhulira apolisi mchigawo chakumwera kwa dziko lino a Beatrice Mikuwa wati milandu yonseyi ikanadikirabe kuti bwalo lilengeze tsiku kuti iyambe kumvedwa limodzi. Daniel Zimba walemba ripoti ili. Malimu a Omambeta anali ochita malonda pa msika wacha atha kuchileka mu mzinda wa Blantyre ndipo iwo akuwaganizira kuti anaomberedwa ndi mfuti komanso kuberedwa katundu ku malo awo ochitira malonda pa June 25 chaka chatha. Kutsatira chiwembucho anthu ena 5 anamangidwa powaganizira kuti ndiwo adachita chiwembucho ndipo pakadali pano anthuwa akadasungidwabe ku ndende ya Blantyre podikirira tsiku loti akayankhe milandu yakuba komanso kupha munthu. Koma mwezi wa January chaka chino bwalo la Senior Resident Magistrate lidatula m'manja mwa bwalo lalikulu milandu yokhudza kubedwa kwa katundu wa Malemu Ambeta kuti milandu yonse yakuba komanso kupha iyendere limodzi mu bwalo limodzi. Bwaloli linachita izi ngakhale kuti pa nthawiyo linali litayamba kale kumva umboni wa boma kuphatikizapo wa a Sheila Phiri mkazi wa Malemuyo komanso a Charity Mnenula omwe akuwaganizira kuti anagula lamya yobedwa ya Malemu Ambeta. Miyezi pafupifupi 3 yakwana tsopano kuchokera pamene milanduyi anayitula m'manja mwa bwalo lalikulu ndipo wachiwiri kwa yemwe amayankhulira apolisi mchigawo cha kumadzulo kumwera kwa dziko lino a Beatrice Mikuwa wati bwaloli silinalengezebe tsiku loyambira milanduyi. Amikuwa sanafotokoze zifukwa zimene zachititsa kuti izi zikhale chomwechi. Koma mbuyomu Times inapeza kuti mbali ya odandaula ndiyo inapempha bwalo kuti milandu yonse yakuba ndi kupha Ambeta iyendere limodzi mu bwalo limodzi. Pa nthawiyo oyimira boma pa milanduyi a Isaac Kadawayula anati iwo ndiokonzeka kubweretsanso mboni zina zitatu za boma: a Blessings Chadzamakono a zaka 27, a Robert Assam a zaka 49, a Douglas Sandram a zaka 51, a Samson Kasambwe a zaka 18 komanso a Genesis Mastala a zaka 36 akuwaganiziranso kuti anaba ndalama komanso lamya zam'manja za Malemu Ambeta. Vuto la kusowa kwa mafuta a dizelo likupitirira kukhudza ntchito za umoyo komanso za mayendedwe mdziko muno. Pakadali pano bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority lali kuchita chotheka kuti zinthu zisinthe. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Pakatipa anthu amene amagwiritsa ntchito mafuta a dizelo akhala akuvutika malinga ndi kusowa kwa mafutawa. Malo ambiri mafuta a dizelo akhala akusowa, chinthu chimene chosiyana amene zidaliri pakatipa pamene mafuta a petro ndi amene amasowa kwambiri. Ndipo vutoli sidasiyeso zipatala za mdziko muno pamene zakhuzidwanso malinga ndi kuti zimafunikiranso kwambiri mafuta a dizelo amene amagwiritsidwa ntchito pa galimoto za ambulasi, majenereta komanso zina. Amene amayankhulira chipatala chachikulu cha Zomba a Fredson Kambeni adati vutoli lakhala kwakhuza kwa masabata 3 apitawa. Iwo adali mwachitsanzo mzinda wa Zomba pena umatha kukhala masiku okwana 5 asadalandire mafuta a dizelo, chinthu chimene chimakhuza kagwidwe ka ntchito zawo. Ndipo akuluakulu ena za umoyo maboma angapo atifotokozeranso kuti vutoli lakhuza kwambiri zimene zikumawakhuza makamaka akafuna kutumiza odwala mzipatala zazikulu. Kumbali za maulendo wa magalimoto amene amanyamula katundu malingana ndi amene amayankhulira bungwe la Transport Association of Malawi a Frank Banda zikuwakhuzanso popeza akulephera kuyenda kukatenga katundu osiyanasiyana. Kusowa kwa dizelo kwatisokoneza kwambiri chifukwa kuti ife ngati ma transport timadalira kwambiri kuti mafuta dizelo kwa magawo amene dizelo matraki athu. Ndi kusowa kwa dizelo kuchita pakusoti magalimoto ambiri akhalise ndayata ku filling station kumene chapangisiya sokoneza business yathu. Komanso ngati pa magalimoto athu ambiri amene apita ku mapoti makamaka kutanga kuti atenge mafuta nawo sipanapa kuti 2 weeks ali ku line ya mafuta kuti atenge mafuta. Amene amayankhulira bungwe la Mera Fitina Khonje adasimikiza za vutoli ponena kuti akuchitapo kanthu kuti aonetsetse kuti mafuta a dizelo azipezeka mosavuta. Dziko lino akhale kumane mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto pakatipa, chinthu chimene chakhala chikuchitika malinga ndi vuto lakusowekera kwa ndalama zakunja komanso nkhondo imene akhala kuchitika m'mayiko aluya. Nduna yona za mphamvu ya magetsi ndi migodi ya Jean Matanga yati boma
lithana ndi makontrakta ena omwe sanakwaniritse ntchito yopereka zipangizo za magetsi pansi pa project ya Malawi Rural Electrification Program MAREP Phase 9. Boma likugwira ntchito iyi ndi cholinga chochulukitsa chiwerengero cha anthu okhala ndi magetsi kumuzi ndi madera oyandikira taoni. Zambiri mulipoti la Emmanuel Chilemba lomwe awerenga ndi Daniel Zimba. Amathanga amayankhula mboma la Chikwawa pamwambo otsekulira ntchito za magetsi pansi pa ndondomekoyi m'madera a mfumu yayikulu Maseya komanso Ndakwera. Ndunayi yati kafukufuku yemwe anachitika posachedwapa kuonetsa kuti makontraktala ena sanatsirizebe ntchito yoperekera zipangizozi m'madera ena ngakhale kuti analandira ndalama zogwirira ntchitoyo. Apa iwo atsindika za chidwi cha boma chofuna kulondoloza makontraktala onse okhudzidwa ndipo ati yemwe apezeke kuti anachita za ukambelembere pa ntchitoyi aonapolekera. Nkhani imene ndiona kuti ifeyo ngati unduna waza magetsi komanso migodi tinapanga kafukufuku muchizungu amati audit kuti tione kuti kodi amene anapereka ndani, anatenga ndalama ndani. Audit major inatha ndipo pakali panopa tikuwafikira onse ma contractors amene atenga ndalama kuchokera ku undunawo amene kuti aliyense akuyenera kuti agwire ntchito yake. Ndiye ngati sakugwira ntchito ayenera abweze ndalama. Ngati sizichitika zimenezo ndiye kuti notu dzanja la malamulo lafikira. Chifukwa sitingalole kuti no dziko lisauke chifukwa cha anthu mwina awiri atatu. Ngakhale kuti ndunayi inatsindika za chidwi cha boma chofuna kupititsa patsogolo ntchito yopanga mphamvu za magetsi mdziko muno, iwo adandaula ndi mchitidwe wokhudza umbava ndi umbanda wokhudza zipangizo za magetsi. Kumbali yake phungu wa dera lapakati mboma la Chikwawa a Gerard Bede ayamikira kubwera kwa magetsi ku dera lawo. Tambirira titokoze anduna komanso Profesa Peter Mutharika potipatsa mphamvu za magetsi lero ku Chikwawa mu constituency ino madera onse awiri kwa Mandrade komanso kwa Mbande. Mwakulankhula kwanga kuja ndinapempha anthu kuti ateteze katundu amene lero talandira wa magetsi kuti tisawononge, tigwiritse ntchito yokhayo imene magetsi wabwerera. Komanso tukena lero kukhala kukondwa kwambiri kuti magetsi amenewo akhala kuchokera mchaka cha 2020 kufika panopo lero anthu akugwiritsa ntchito magetsi. Lero anthu ayamba mabizinesi osiyanasiyana moyo wawo usintha. Mu ndondomeko ya MAREP boma likufuna kuchulukitsa chiwerengero cha anthu okhala ndi magetsi m'madera aku midzi komanso ena oyandikana ndi mataoni pofuna kuchepetsa umphawi, kupititsa patsogolo ntchito za malonda komanso kutukula miyoyo ya anthu. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri yachenjeza kuti makhonsolo omwe sazitsatira ndondomeko zomwe zayikidwa mthumba la CDF latsopano kuti sadzilandira ndalama kapezeka olakwa. Ndunayi yanena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipoti ili. Aphiri ati ndalama za ndondomeko ya CDF yatsopano azipereka potengera ndi momwe khonsolo yayendetsera ndalamazi. Iwo ati boma silisekerera mchitidwe wosakaza ndalamazi, kotero omwe apezeka akuchita izi aziwamanga. Iwo anafotokozapo kuti boma lilemba ntchito anthu oposa 600 kuti athandizire pa ntchito yoyendetsa ndondomeko yatsopanoyi. Performance based kuti amene agwiritse bwino ntchito ndalama ndi amene achite qualify ku level ina ya ndalama. Kutanthauza kuti ngati zina ndi zina zimene tayika, ngati simunakhale accountable, ngati simunawerengere bwino ndalama, ngati simunagwiritsidwe ntchito bwino ndalama, ngati quality yanu sidachite bwino, simuchita qualify kuti mulandire ndalama zina. Nduna yofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yauza atolankhani kuti atengepo mbali poonetsetsa kuti ndalama za thumbali zikugwira ntchito yake moyenerera. Dera lililonse la phungu wa ku nyumba ya malamulo lizilandira ndalama yokwana 5 billion kwacha za thumba la CDF pa chaka. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku Kanema wa Times TTV. Tipitiza kupatsirani nkhanizi zikangotha izi. Takulandiraninso kupitirira ni nkhanizi. Bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Authority lati likuchita zonse zothekera kuti lilandire mlingo wina wogwirira ntchito pansi pa bungwe la World Health Organization. Mkulu wa bungwe ili Charles Chimenya auza komiti yolondoloza chuma cha boma ya park kuti bungwe lawo likuunikanso kagwiridwe kawo ka ntchito. Achimenya akufotokoza zambiri. Pano pa PMRA ndi kuthekera sopano kuti itha kuyeza mankhwala amene mbuyomo
timatumiza kunja ngati ku Kenya, makamaka mankhwala amene a Global Fund amagula, chifukwa iwo amafuna kuti mankhwala awo akafuna kuti ayezedwe ndi laboratory imene ili accredited. Ndiye pa nthawi imene sitinali accredited, sitinali ololedwa kuti tiyeze mankhwala awo, koma pano pasopano tikutha kuyeza mankhwala a Global Fund because of the accreditation. Wapa mpando wa park a Steve Malundela nawo akufotokoza zambiri. Africa Council Committee kunena kuti sizoona kunena kuti zinthu zina zake ena analipiridwa asakuyenera kulipiridwa mafuta kuti nonkanija ingochitika moteromo. Kunena kuti kupita chitsogolo apeze njira zimene angathe ndalama ija kuti ibwezedwe pakana kuti boma lisauzepo kenakati konse malingana ndi zimenezi. Unduna wa zamaphunziro wayamikira bungwe la Independent Schools Association of Malawi ISAMA kamba kuthandizira kupititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Poyankhula pa msonkhano wa pachaka wa bungwe iliko Mzuzu, mkulu woona za mapulani ku unduna wa zamaphunziro a Edwin Kanyoma ati mwachitsanzo mdziko muno muli sukulu za sekondari zopyola 2000 ndipo 24 pa 100 mwa izo sizaboma. Feston Malekezo ali ndi zambiri. Akanyoma anati ngakhale izi zikuthandizira kuti maphunziro akhale ofikirika, chiwerengero cha anthu amene akumakwanitsa kupita ku primary kapena ku sekondari chikadali chochepa. Iwo anati mwachitsanzo mwa ophunzira 100 amene amayenera akhale msukulu za primary, 90 okha ndi amene alimo, ndipo chiwerengero cha iwo amene amayenera kukhala msukulu za sekondari azaka zapakati pa 13 kufika 17 chikadali pa 20%. Tikang'ana ndondomeko ya chitukuko cha dziko lino tikunena kuti kusogoloku chikhungokhungo cha boma nchonena kuti aliyense Malawi muno ngati osaphunzira kwambiri zikhala kuti mwina wafika form 4 zimene tikunena kuti compulsory or mandatory 12 years ya maphunziro. Kuti izi zitheke ndikofunika kuti boma ndi private sector ligwirane m'manja poonetsetsa kuti ana ambiri akupita ku sukulu makamaka maphunziro aku sekondari. So pasonkhano ndimapempha ma private sector kuti awonjezere atithandize kwambiri kuti manamba a sukulu mwina private school so opereka maphunziro a sekondari achuluke chwa gap ndi yayikulu. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la ISAMA a Wycliffe Chimwendo apempha boma kuti lichepetse ndalama zimene zimafunikira kuti adindo ayendere sukulu zimene sizaboma. Kenaka iwo ayamikira boma kamba kubweretsa ndondomeko yoti sukulu za primary komanso sekondari zikhale zaulere. Kuti sukulu zidziwika ona kuti zikuchita ntchito yabwino amene akatswiri odziwa za maphunziro azizayendera nkumaona ona kuti sukuluzi zikuchita bwino, zinthu zonse zili m'malo mwake ma standards. Koma tinabulanda ulaona kuti pali mavuto ena monga kuchuluka kwa ndalama imene timapereka kuna kuti abwere odzatiyenderawo timafuna kuti zinachepetse kuna kuti tizitha kukwanitsa chifukwa nkofunikira kwambiri masukulu athu aziyenderedwa, tizitha kukhala ndi mulingo oyenerera ovomerezeka kuti maphunziro akhale pamwamba. Ndondomeko ya chuma ya chaka chino kufika chaka cha mawa yomwe ndi ya ndalama zokwana 10.9 trillion kwacha, boma layika padera ndalama zapafupifupi 47.6 billion kwacha, zomwe cholinga chake ndikuonetsetsa kuti sukulu za primary komanso za sekondari nzaulere. Msonkhano wa bungwe la ISAMA ndi wa masiku okwana awiri. Anthu okhala mboma la Blantyre awalimbikitsa kutenga mbali pa ntchito zosamalira malo wazungulira ngati njira imodzi yolimbikitsira ukhondo komanso kupewa kufalikira kwa matenda. Kansala wa dera la Linjidzi kulilangwe Akima Mustafa Chapatali walimbikitsa nzika kutenga udindo posamalira malo wazungulira. Iwo makamaka zambiri mulipoti la Lweleni Mpasa limene wawerenga Sambanda Junior. Achipatali ati kusowa kwa ukhondo komanso malo okhazikika otayira zinyalala kupitirira kupereka chiopsezo cha matenda omwe ndi opeweka monga kolera. Ichichi sikuti ndangochipanga iyayi, ndinapempha kwa anthu ofuna kwabwino ndekhaso ndalama ina ya nthumba mwanga ndagwiritsa ntchito komanso kugwiranso ntchito mogwirizananso ndi a komiti ya nsikawa tapanga ndithu resource mobilization yokuti itithandize kupanga chinthu chimene chichi. Ndiye ndikuwalimbikitsa zoti makhansala anzanga onse a Malawi muno tisangodalira akukhaso kuti azizatithandiza m'madera mwathu. Ifeyo tili ndikuthekera ndithu kuti tizigwira ntchito imeneyi m'maodi mwathu. Wapampando wa konsolo ya mboma la Blantyre Alenzo Kalonga
wayamikira za ntchitoyi. Utenga wanga kwa Malawi ndionena kuti Malawi ina aliyense ndi udindo wake kusamalira dziko lake, kusamalira dera lake, kusamalira kunyumba kwake. Izi zomwe tikuchita pansika panozi ziziyambira kunyumba kwathu, kuzikhalaso kuti kwakilini takonzako bwinobwino, tisangobwera pansika pano ndikudzakonza kunyumba tisanakonze. Tiziyambira kunyumba ndi kuntchito komwe kumene tikupita kuti tikagwire ntchito, kukuyenera kuti kuzikhala kwakilini. Pena paliponse tizikhala kuti ndife anthu akilini. Choncho tikasunga zimenezi, Malawi wathu azakhala Malawi wabwino. Wapampando wa msika wa Lilangwe Amanuel Bwaira alonjeza kuti alimbikitsa nzika kupitiriza kusunga malo awo kukhala aukhondo. Uthenga umene ndikuwonjezera mobwereza ndi wopita kwa mavenda asika wa Lilangwe kunena kuti udindo osamalira pansika si udindo wa khanso okha kwa wina aliyense amene ali pansikapo, chifukwa pansikapo amapindula 80% sa khanso ya koma ndife ineka amene tili ku Lilangwe. Ndenga tikubwera vuto ku Lilangwe ndiye kuti amene tingavutike ndife. Ndiye uthenga umene ndikupita kuti wina aliyense amene ali pansika wa business macheya zimene ndafotokozera kale. Ntchito yokonza malowa inabweretsa pamodzi nzika, atsogoleri a madera, amalonda komanso akuluakulu ena aboma. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe lilizaperekabe chigamulo chake pa mlandu okhuza Total Energies komanso Prima wa ndalama zokwana 824 billion kwacha. Boma latilithana ndi makontrakta ena omwe sanakwaniritse ntchito yoperekera zipangizo za magetsi pansi pa ndondomeko ya MAREP 9. Monkhani zina makhonsolo omwe sazitsatira ndondomeko zomwe zayikidwa ku thumba la CDF latsopano sadzilandira ndalama akapezeka olakwa. Mutha kupeza nkhani ndi zina zambiri kudzera pa makina a internet pa times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X @Times360 Malawi, komanso kuchita subscribe ku 1895 pongoyimba star 1895 hash. Mulali ndine Matilda Majawa. Club Junta, building better Africa.